РогӀера йорт эцна тхайн хьаладахар эрна ца хуьлуьйтуш, курехула арахьаьжча, лаьмнаш хийцийна бос-хаза жира Ӏалам гайтира иза суна шуна. Тахана оха хьо некъ Кей-Мохк бу. Иза цхьана заманчохь ГаланчӀожан кӀоштана чу йогӀуш меттиг хилла, вай къам дохоле хьалха, 17 юьртан декъахь йолуш. ХӀокху тайпана мехкан Ӏиллар башха чӀой чохь ду. Цхьана юьхьера вукхунхьа кхаччалц болу бараман йохалла 27 чаккхарма ю. Ткъа шоралла хийцалуш йогӀу, пхеана тӀера 25 чаккхарма тӀе кхаччалц. Тхоьца тахана хьалабаьхкина Кей тайпана векалш бу. Кхузахь 70-гӀа шерашкахь дуьйна Ӏийна Медов ШоӀип жима стаг волуш дуьйна хӀара меттигаш евзинчех ву. Гонахий шен когашца, шен хаашца зийна а волуш. Цу заманчохь кхузахь Ӏийна болчийн эс дахориг ву ШоӀип, дукха хӀума дийца, дагадаийта токхо йолуш. Сайн накъост вара кхузахь Ӏеш, цо иштта накъостал дан волахь, йол хьакха Назима, йол яккха аьлла. Цо накъостал дан веана. Юха цо цхьа хоза дина, хоза дийцина, хьуна иштта устагӀий эца ду вай, иза де ду вай аьлла, дӀамарзделла, кхуза висарх со. И нийсса 4 шо сов хан яьккхира ас кху лам чу. Ӏай, аьхке, дӀаваха а, хьава а йиш йоцуш, и тхайн бахам говраш, и жа а дохана лелош. Со Ӏетахой ГӀеше Ӏийра, ГӀешехь сан деда дӀавахана ГӀешера. Цигахь тхан меттиг ю. Цигахь Ӏадаккхар оха, Буьртий, ГӀеший тхайн жа а дохана лелош. Аьхке тхо хьаладогӀура къай, къай кхузахь къай жа а диттий, цига нохча а яьккхий, и тхайн мел, цу аьхкан тхаьш мел гулдина долу хӀума, и нохча, и тӀаргӀа кхузахь дӀаэцаш бацара, цунна мах хуьлуш стаг вацара, гуьржаша чӀогӀа дӀаэцара. И говраш вӀашагӀтоьхий, дехьа-сехьара йийха а йийхий, цхьа 30 говр вӀашагӀтоьхий, гуьржех дӀакхехьара оха. Некъахь, некъ, шина дийнахь доьлхура тхо некъ буьйса а яьккхий. Алла, мелхаш чу ма диснахь, цу хенахь нах дӀабохабалехь йина лаьттина интернат здани яра цигахь. Эццахь тхайн буьйса а яьккхий, шолгӀачу дийнахь гуьржех дӀакхочура тхо. Иштта хан яьккхина ас, хьабаьлла даим меттиг я юрт ю, я гӀала, я Лаьча гӀала, тхан родовой гӀала ю. Кхузара хьадоьлла тхо, но тхан деда ГӀеше Ӏийна, цига меттиг Ӏийна, дехчара Гадой йоӀ тӀера ло ялийна, цу ГӀеше Ӏийна, 29-м году или 30-м году, цу хенахь Ӏавеана лам чуьра тхан деда. 77-й по 81-й год Ӏийна со кху лам чу. ТӀаккха со кхузахь Ӏеш волчу хенахь, цу хенахь хьадийцина дена хов суна и меттигаш. Со ца водуш, суна ца йовзуш доза дац кхузахь. Цу Астийра доьнна цхьа орган чу кхаччалц, и берриг лам гуьржех дӀакхалсий дика бовзуш ву со, я все эти массо лаьмнийн дозанаш довзу суна, лам, малагӀа лам мичара болалой, малагӀа лам мичара кхачалой. Кхиболу ламарой ма-Ӏарра шайн дохнашца, жашца хене вовш дика а, вон а, хӀокху гӀаланийн гӀовгӀанашна юккъехь листар долуш Ӏийра хилла Кейна. Охьа ур-атталла хесахь дезар дан а мало еш долчу вайна масал ду-кх хӀокху схьагуш долчу шунаш тӀехь кхаш деш, дуьшан дуьйш, кхоьш, гӀабакх, хьаьжкӀа а юьйш, ара а кхиуш. Таханлерчу адаман синкхетамо бакъдан а амал туьгур доцучу хьелашкахь къахьегна го цара. Ламаст долу массо а хӀума ду шозза ницкъ йолуш, цундела ма хилла уьш халоно дахчийна тӀулгийн амал йолуш. Ломе вай дӀахьаьжча чӀогӀа хаза хӀума го вайна. ХӀинца гӀазкхийн маттахь террасовое земледелие олу, вай кхаш олу цунах. ХӀинца вай дӀахьаьжча, хӀинца и кхашнаш гуш дуй вайна, и ступенькаш санна гуш ду-кх вайна. Иза цхьана хенахь иштта чу лам хилла, оцу ломара иштта и кхаш а боккхуш, нисса а деш, и латта дӀа а шардеш, шайна дӀае, хӀума дӀае, картол а, хох а, хьаьжкӀа елахь хьаьжкӀа, кхоьш елахь кхоьш, иштта шайна хенах болу хӀума дӀаюьйш, чӀогӀа и хӀума ду иза, инзаре хӀума ду иза. Адамаш лелийна, адамаш дина аьлча, чӀогӀа цеце валлал хала хӀума ду иза тӀаккха. Оццул хьуьнар долуш хилла-кх вай дай. Цунах шайна хьайоккхуш, шайна хенах болу хӀума а хилла, базар яккха хӀума а хилла, кхузара дӀа Итум-Кхелахь хилла базар гӀуттуш. Шайн даьхни далахь, тӀаккха даьхни вай хӀинца дӀахьаьжча, кхуза, кху агӀор жима хьун ю вайна гуш, иза дехьа вай дӀахьаьжча, шадерриг а дежарш. ТӀаккха кхузара дӀа даьтта хуьлийла иза, вай нехча хуьлийла, шура хуьлийла, кху хуьлийла, шадерг шен хьуьнар долу дерг хьаоьций, вахьа боьлхуш оцу кхо де деза аьлла хезна суна хӀинца базар. Цхьа де вахьавалий, цхьа де базархьа даккхий, юха цхьа де хьалавалий, иштта кхаа дийнахь доьрзуш хилла кхуза хӀокху махкара базар вахар вар. Иштта шайна Дала деллачу агӀорара хенах а болуша, цӀенна хьаннала шай шаьш Ӏачу меттехь гӀел а ца луш, ма хала ду-кх аьлла ца Ӏаш, ломах Ӏуьргаш ца дохуш, оцу лома, оцу тоьланаш чу а ца боьлхуш, лаьтта чу а ца боьлхуш, и ца лелош, хӀокху ломе хьаьжжина лаьмнаш санна гӀаланаш еш, бӀовнаш еш, оцу бӀовнаш чохь шайша экъанаш еш, цхьа экъа йоцуш, шиъ, кхоъ, йиъ, пхиъ экъа йолуш, иштта баьхна бу-кх вай дай, алхьамдулиллахӀ. Вай къам дохоран заманчохь 800 сов стаг вохийна хӀокху махкара. ХӀинца вайна схьаго хьакхалахе оьланаш дукха еш, далоран белхаш деш хӀаллакйина ю. ГӀаланийн гӀовнаш схьа а дохуш, нохчий дӀабохийначул тӀаьхьа жай-бажа бажочу пхьийш, суьйлеш, шайн жоьланаш а еш, бацойн таллархоша лаппалнаш а юттуш, дӀасадаьхна ду или. ГӀорасиза воцучун хӀума декъаза ду-кх, тӀехӀитта дай боцуш, вай гӀаланаш, бӀаьвнаш байлахь йисар халлайна долчу ламаройн цхьа нийят хилла-кх, хӀуъа дина а кхана гӀаролехь хилла. ЦӀа дахка пурба деллачул тӀаьхьа дукхаберш шайн тайпана меттигашна дола дан колхозан жаӀуй балха а хӀуьттуш, кхеран дола дина. И иштта ца хилахь, тахана вайна схьага тӀулг тӀехь тӀулг бисина хир бацара. Кху Кей-Мохчара арабаьхна нах дӀабохочу хенахь 800 сов саг ву. И сельский совет Ӏийлинчу хенахь первый кху чу дӀаязбина юьрташ кху Кей-Мохчу йогӀуш 17 юрт ю. Шун дира ден ца хьан юла эн искот араваллалц, кегий цхьа хуттарш ца лаьрча, йоккха йолу юрташ. Тахана и лаьтташ йолу лекхахь кей, лохахь кей, я ши юрт, я ши ламар барамца лаьрча, ераш йоккха юрташ ераш. Иштта йоккха юрташ яа яц кху лам чохь. Ши никара ю цхьа юрт, иштта йоккха юрт. Я ши юрт, и вужаш, кхо цӀа, диъ цӀа, пхи цӀа, ялх цӀа далуш, иштта хила юрташ, готта меттигаш ма хила ераш нахана. Совет заман тӀеӀаткъаман хийцамаш ламанца а хилла. Адам серладолийта шаьш бохуш хийла, гӀой къобас доцу керла юкъадахарш даржо гӀерташ онда къахьегна цара. И чекхдаьллахь муьжгийн хо тӀехь вай ламаст хир долуш. Шайн сица сакхо кхабар долуш хиларна, кхара уьссаза луьттий хӀума даро таханлерчу дийне схьадеана вайгахь долуш дерг. Мотт, гӀиллакх, оьздангалла. ХӀокху маьждигна гена йоцуш берриге а мехкан администраци ю аьлла, куьг яздеш хӀоттош мухӀар долуш, векъ деш юьртда а волуш, кӀоштан барамехь шахьаре елла цаьрга. Цунах бу йисина лардан аьхкаш хӀорш ю. Бехк болуш я бехказа хӀун листина хуур дац, амма историн хӀолламийн архитектуран цхьа бахьана ду хӀара. ХӀара билггала, и оцу бух бисина меттиг, тхо кхуза дуьххьара савар 2018 ду-кх вай. Оцу шарахь вар нисделла, хӀетахь баккхийчара дуьйцуша а, гойтуша а, хӀара меттиг, Совет Ӏедал хӀоьттинчу заманахь. 20-х годов до 1944 года, вай дохадалле, меттехь, здание, хӀинца, администрация олу цу хенахь, сельсовет олуш хилла-кх. Кейский сельсовет хилла, масийтта юрт юкъайогӀуш хиллачух тера ду кхуза. И шайн мухӀар долуш, Совет Ӏедало хаьина, иза а волуш, юьртда а волуш, иштта дара аьлла дийцина-кх суна. Ойла йича, тӀаьхьа кхин а гӀиртича бен, иштта жим-жим тӀаьхьа кхуьучу хьожуш, гӀаланашка хьожуш, иштта бен хуур дац, дахар чӀогӀа хӀинца, вай кхузахь ван а вина, кхузахь, Ӏийна ца хилча, кхузахь Ӏалур воцуш, оццул хала хилла-кх кхузахь. Лам чохь гуттар а хала хилла делахь, Ӏедал деача а, кхин деача а, тӀом беача а, тӀемах ларвала везаш хилла, къайлавала везаш хилла. Вай шина тӀемах чекхдевлла, вай чекх муха девлла хаьа, оцу вай дайшна бӀозза хала, хала, хала хир ду аьлла хета-кх суна. ХӀинца кхузахь дӀахьаьжча хьуьлла хала гуш ю и бӀов. И сигнальный бӀов ю, иза а йохийна ю, сигнальный башнеш йолуш, шен система обороны эр ду кхуза, иза а йолуш, меттигаш хилла-кх иштта. Гезданчийн туш тохар лахара кехат ди оха, хӀунда аьлча кхин йолу пхьенал йоккха хиларан билгало ю кхузахь рузбан маьждиг хиларна. Хьалха баьхначара аьллачу тӀера схьадеана ду, ши гӀатта йолуш хилла ду аьлла. Амма бух йисинчу аьхкаш тӀе тхов туьллуш цхьа мадарина хаало, дӀогара шарам бацахь а. Делахь дайша Ӏамал-Ӏибадат лелийна меттиг шайн сийлахь хетарна тахана а цу чохь Ӏамал ю хьалавеанчо. ТӀейогӀучу ханна маьждиг юхадендарехьа лаамаш баккхий бу кхеран. Дала ка даьккхичхьана боху. Кху Кей-Махкахьа дукха хенахь хьалха денцахь, мел хан ю ала хууш дац, цунна дукха денцахь рузбан маьждиг ду яра кхуза лаьттана. Тхуна яра хьан хаделчхьаний, со кхуза веанча, 50 шо хьалха. Иштта шен ма дарий, кӀеззиг оха тӀера гӀов нисдар бен, кхин кхунна сибат тхуна хадалла дац. Ну, хьан дийцарехь, шина гӀаттанехь хала яхира, потому что хьабогӀу нах, хьаллу шундара доьнцахь, улхачуьра доьнцахь, хьан нах хьан ма ихний кхуза рузбан. Значит, дера иштта хала дезаш ду кхеранца. Тахана вайна ма гарий ду. Ну, Дала мукъалехьа, дог-ойла и тхан кхана лама кӀезига а кхуза некъ шан хьан тама деллинехь, цу тӀе гӀатте а кӀезиг ду хьан тада, халчу агӀорахь, тхайн цу наха хьан дийцинчу агӀор яра маьждиг тада, Дала мукъалехь, иштта дог-ойла и вай. Нисдер ду маьждиг яра. Цкъа а кхуза вогӀу воцчунна я ван лаам болчунна кху меттиган Ӏиллар хьаьнца дозанаш дохуш довзуьйтуш Медов ШоӀайпе билгалдайтира оха. Некъаца тилла ца балийтархьама, бакъдолуш историн а, культурин а, архитектурин а хӀоламе башха меттиг ю Лахкей. Къаьсттина гуьйренан басарш хазийначу муьрехь шу кхуза нислахь, дӀадаха луур дац. Цу искот тӀера Ӏа йола а елла, Ӏа чекхйолуш яра Орган тӀе кхаччалц. Шен доза Малхбузе агӀорахь Ингушети ю кхунна. Куьг эр агӀорахь, кхунца Ӏа богӀуш лалхой аьккхий бу, тӀаккха галай бу, тӀаккха никархой лам бу. Иштта Органца Ӏара йолуш, Ӏара болуш бу и мохк. Куьг аьтта агӀорахьа Мелхас граница ю кхунна, Мелхий лам Ӏара болу, кхунца кху Кей ламанца Органаш Ӏара болуш, иза бу кхузахь. Цу наха хьан дуьйцура, и меттигаш цу ден йовзуш ю суна тахана, хьалбаьхкина кхуза, цхьа цамдеш бахкуш, вай кегий нах бу, чӀогӀа дика нах бу, цара тахана деш долу кху лам чу суна чӀогӀа дика хета. И кху лам чу чам баьккхина, 4 шо кху лам чу даьккхина ас, эггара халлаш хьанал, кхуза хьава йиш яцара, дӀаваха йиш яцара, тхо гӀаш лелара, мас метте, тахана цхьа Дала мукъалахь вай пачхьалкхо паргӀато елла нахана, некъаш а даьхна, хьава, дӀава, шен гӀуллакх дан, шайн меттигашка хьовса. Кхо кхузахь хьадаьккхича, хӀара цигахь суьрта тӀехь гиннарг цхьаъ долуш ю, хӀокху хьо хьакхаьчча, хӀокху лам чохь дегга хӀара кхузахь вай баьхна хӀара дай. ХӀара вай массеран дай бу хӀокху лам чохь Ӏийна, ша дерш ду-кх вай, муьлхха тайпа а хӀокху лам чуьра хьадаьлла ду, тӀаккха ша вега ву-кх вай иштта Ӏийна. Кхузахь хӀара хала меттиг ма яй, лам хала меттиг ю вайна ма хаьара, догӀу шера чохь а вай цхьа жиммал цхьа хӀума эшча хала хуьлу-кх вайна. Лам чохь а хьала вахьа хала ду ша деррига. ХӀоккхул хӀара халчу хьолехь баьхкина болу вай дай, гӀел ца белла, цхьа бочча ца бойла, мелхо а чӀагӀлуш, цхьа тамлуш, оьздангаллехь, майраллехь, доьналлехь, эр ду-кх вай, сов бийлина кхуза дика хӀуманаш тӀехь, сов бийлина хӀокхузигахь, турпалхо воцург бен, хӀокху меттигашкахь вахалур воцуш, и меттиге дӀахьаьжча и гӀишлош, эр ду-кх вай, и гӀаланаш а кӀезиг хӀума дац-кх, и догӀу оцу лам тӀера экъаш хьа а йохуш, уьш вахьа а текхуш, лело дезаш ду-кх хӀара мел долу, мел хала хӀума ду иза тӀаккха. Иштта кхуза дуьххьара хьакхаьчча, хӀара шадерг сайн шина бӀаьргана хьагича цхьа чӀогӀа цеце а хуьлуш, эр ду-кх вай, цхьа дог йовхо мелла а цхьа Ӏовжа а еш, эр ду-кх вай, иштта дагалацамаш а, вай дагах кхетта хӀумаш а ду-кх уьш. Нохчийн Республикан мехкадин омрица цкъа мацах ГаланчӀожан кӀошт лаьттина меттиг юхаденна аьллачхьана, некъаш, ток, газ, ша туьйранахь санна къегаш лаьтташ, 9 шарахь къевлина лаьттина лаьмнаш селладевлла. Керла садаӀаран меттигаш грант декъе а озош хьалаеш ю. И аьлла Атиев Медас, я йолийна кемпинг олучу хо тӀехь башха меттиг ю. Лакхари-лахари Кейна юккъехь, дӀахьаьжча гуш посте, мили цӀе йолу шира пхьенаш гуш, тайна гӀишло ю яьржина. Кеста гонахьа зезагаш дитташ доьхна, цхьа исбаьхьалла яьржар ю кху ламанца, муьлххачий а бӀаьргана важар долуш. Лакхахь Кей ю, хьала уьллуш течение лекхахь. Лахахь лаха Кей ю. ХӀокху шинна юьртан юкъахь бердал сехьа. ХӀара гу нисса а байтан, кхузахь кемпинге гӀерташ ву со, хӀунда аьлча хӀара меттигаш, вай дай дӀабохийна, сан деда кхузахь Ӏийна ву, иза дӀавохийначул тӀаьхьа хьалаьлла и кхуза. И меттигашна нийса дера 80-х, 90-х годах, 92-й год кхаччалц. ТӀаккха кхузахь цхьа леладан хӀума ца хилча, кхузахь Ӏен хала ма дуй, и бахьана хилийта, хӀара кемпинг йина, кхуза бахкош, вай кегийрхошна истори йовзийта, архитектура гайта, вай хилла тайпана нахана Кей дукха бу хӀокху махкахь Ӏаш. Шавиг кхуза валаво, царна гайта, саца меттиг а, садаӀа меттиг а хир йолуш. Юха тӀебогӀуш болу хьеший, туристаш бахка бан, кемпинг яхьаш ду цӀа чунна. Цхьа ши цӀа ду вай дӀадулийна дан. Юха палаткаш итте меттигаш нисор ю вай. Кхузара маситта маршрут ю, нахана хазахийтар йолуш, интересно хир йолуш. Иза цхьаъ БӀаьсталам тӀе ю, 3200. Иштта маршруташ вай нохчашкахь цӀа чунна яа яц, маркированный ши кечйина ваха йиш йолуш. ТӀаккха кхузара Зингал ваха маршрут ю, кхузара Аьккха дегӀа вала маршрут ю. Жим-жима меттиг дегӀа гӀерташ лелаш булина некъ бу ас, Дала мукъалахь, хӀора шарахь меттигаш дукха езаш берш, гӀаш лела лууш берш, походаш, джип-тураш, нах алсам болуш бу. Районна а ша Галанчожский, иза хӀора шарахь некъаш, керла некъаш догӀуш. Кху чу некъ хилла а бац, ши-кхо шо хьалха цхьа а некъ боцуш гӀаш лелла тхо кхуза, маьждиг тада гӀерташ, кхидолу белхаш деш. ХӀинца тӀе ван аьтту бу, машен некъ бу, тӀаккха юха шарахь, Дала биллитахь, вайн Ӏедалца, некъ бу билла безаш Галанчожа. ТӀаккха озера тӀера 13 километр биккхина меттиг яц кхуза сехьавала. Иштта развитие хир ю аьлла, на перспективу, на будущее, кхана лам, кхин дукха адам лелар ду дера. Бух кечвеш ду-кх вай таханлерчу дийнахь. Деша малх хьаьжжина деана хиларе терра дукха хӀума тӀедаккха а, дӀаяздан а кадели тхан. Хан суьйренга лести. И малх ца хилча санна, шело хӀутту кхуза. Лам чу догӀу адам ша тӀеман барзакъ кечдеш санна, дуладелла хила дезаш ду. ХӀаваан таӀаман хийцамаша могушалла эшайо, и хууш кийча хила веза, малхехь Ӏеха а ца луш. Вай даккхий декъа, кхин цхьаъ тайпана меттиг шуна дӀайовзийтан тхан аьтту хилар. Хушхула чекхволийла доцучу йистехо меттиг ю Кей-Мохк. Го баьккхина ехкина йолчу бӀаьвнаш билгалдо тӀеман говзаллин а, хадаран а Ӏилма девзаш уьш хилийла. Тахана церан оьшийла дайнехь а, оцу хӀолме а доьдайна. Кхин хӀумма а дацахь, вай къоман культуран, архитектуран тӀаьхье ю бохуш, чоте эца а, тӀебогӀуш болчарна дийца а, гайта а, дозалла дан а рогӀера бахьана хир дара-кх царех. Амма дагахь балам хилар бен кхин гӀортор ца елли-кх вайга царна. Делахь сатесна Ӏа-кх вай, къона Ӏилманчаша, археологаша, историн векалша куьйга оьцур ду аьлла, и кхачам бацара. ХӀинца вай долуш дерг Ӏалашдан делчхьана, хӀур хила дӀадер дац.